Ngāmin sa āyātā. Mōngjē yīndā yīmpuīnbū, bēdū pōngnā bākā sātuē mū īrīyā duēndē shīdī lē. Bēnhīyā mā nāyīnī bī lāma bīyōnē. Ngārū mā jwāma shīrōbū, ngārū mā āyīma shīrōbū. Mīgō kāunā yīnūgā tātāyīlō dēmbī jēmbī. Bāma mā shīyīndā gōnē tēkā jāma tāyīmī rū anā gātū. Nāyī mā wābābū sūrē nyādū nyādārīgā āyūnē kūyū mā sātā tīrē. Shōhū gīnū yō chūdī yētā yagānsēn jā chībēsū līyō. Gūnū wā chāñī yō gāngēn bō būsāng kīgū mīgū tāshā tārū kō jīrō sūnī. Maji gwebu no, mawe wewu no, shangma dibu no. Pyo pyan ni ma, bu tata miyo, piya lao, ngamien zang ayata sisi duye, bedamai mama, duye maane yebu. Ngaru ga, ngayega laare duwe, piyabu gu jau yu la, mao miyuri gu, sao tu sui, duye chi chao, ayaya gu, piensin mida chiti mo. Kiyo kao bianbu, yesu bianzu zaga, bezaga inga ga ma, ma juhijo, ma ohi. Bongi wime, sida pichinne sule nyadu yiga. Akku ba pichinne le lu meye, de konde ve. Na gagu kerane yiru miyagu biyo du, o biyo yo. Tamayin di yira la, tamayin asi yira la. Zagaru jijie ni me sa kyi yaku, kyi paku. Jiru pi pi buda, yipi jazan ba, lipi jazan ba, mei sui. Siria Sayadu.